Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, kita tidak lupa untuk selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah. Allah yang maha baik kepada kita, Allah yang masih memberi kita peluang untuk melakukan amal-amal soleh buat bekal kita di akhirat nanti. Mudah-mudahan di penghujung umur kita insya-Allah husnul khatimah. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di akhir. Amin. Allahumma amin. Jemaah yang berbahagia, 2 minggu yang lalu kita bahas tentang hidup penuh dengan cobaan. Hari ini kita akan bahas tentang bab ikhlas. Sejauh mana pentingnya ikhlas itu, cuma sekedar mengingat-ingat kembali. Coba kita belajar sambil berdialog dengan Allah. Itu nikmat. Saya selalu mengatakan begini, bagaimana kalau kita berdialog dengan orang yang kita cintai? Pasti betah, pasti suka, ya kan? Tapi heran, kenapa ketika kita berdialog dengan Allah, kita tak betah? Katanya cinta Allah, tapi komunikasi dengan Allah nak cepat aja. Rasanya cintanya tidak asli, tidak ikhlas. Maka saya ingin mengajak kita berdialog seperti Sabtu yang lalu, bahwa orang Islam itu hidupnya indah, dicuba dengan apapun, tetap dia menikmati cobaan itu melalui dialog. Saya contoh paling mudah. Saya tanya Tuan Haji, lebih senang yang dekat ni kan. Ketika saya kasih Tuan Haji duit 10,000 Singapura, bukan 10,000 Indonesia, 10,000 Singapura. Ji, ini duit 10,000 Singapura. Lalu saya ajukan pertanyaan. Saya cakap, mau lagi tak duitnya? Jawapannya apa kira-kira? Mau, pasti mau. Tak ada, nanti dia keluarkan hadis, tak ada hadis menolak rezeki katanya. Ya, itu. Jadi, bila saya kasih duit 10,000 Singapura, saya tanya, Haji mau lagi? Mau. Lalu saya cakap, kalau mau lagi, ucapkan terima kasih. Kira-kira berat tak Haji cakap terima kasih? Tak. Terima kasih Ustaz. Lalu saya kasih lagi. Kan begitu. Percaya tak? Ketika saya cakap, ucapkan terima kasih, nanti saya tambah. Percaya tak? Percaya. Itu kan bagus. Tapi kenapa dengan Allah tidak percaya? Itu kan pertanyaan. Allah kan memberi kita nikmat. Ni nikmat. Allah tanya, mau lagi tak? Apa jawabannya? Mau. Allah kata apa? Lain syakartum. Kan gitu. Kalau engkau bersyukur, nanti aku tambah, kata Allah. Kan gitu. Mau tak bersyukur? Mau. Ya sudah, Allah tambah. Mustahil Allah bohong. Simpel kan? Simpel kan? Oke. Satu lagi. Kita sangat mencintai seorang perempuan.
Mungkin istri kita sekarang lah. Apa kata perempuan yang kita cinta itu? Kalau abang betul-betul mau dengan saya, ingin bersama saya, abang pergi sekarang juga beli martabak dekat Zam-Zam sana. Beli tak? Pergi. Mesti pergi. Ya kan? Dia cakap begitu. Kalau abang ingin bersama saya, malam ni juga saya nak makan sate kambing. Macam pergi juga. Kenapa pergi? Karena mencintai. Dengan sabar pergi. Betul? Sama kan? Allah mengatakan apa? Kalau engkau mau bersama aku di akhirat nanti, jawabannya apa? Sabar. Jadi ketika Allah uji kita dengan kesusahan, uji dengan kepayahan, Allah sedang menawarkan sebuah tawaran projek. Kau nak sama aku nanti di akhirat? Mau tak mau? Mau. Kata Allah, sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Allah bersama orang sabar. Simple. Itulah orang Islam. Apapun cobaan hidup, dia nikmati. Karena dia tahu jawabannya. Simple kan? Yang bikin susah tu kita. Hidup ni simple. Baik, sekarang kita buka tajuk yang kedua, ikhlas. Ikhlas itu apa? Itu pertanyaan paling penting. Ada suatu hari, sahabat bertanya pada Rasulullah SAW, ma makna ikhlas? Apa itu ikhlas? Nabi tak jawab. Lalu turun Jibril memberitahu bahwa ikhlas itu sir ala sir. Ikhlas itu dia dalam rahasia, rahasia dalam rahasia. Jadi tidak ada yang tahu. Karena ikhlas itu letaknya di hati, bukan di mulut. Jadi kalau ada orang berkata, aku ikhlas, itu bohong. Bohong itu. Kalau ada bercakap, aku tolong kau ikhlas lah, satu kampung tahu. Itu pembohong. Tidak betul. Kenapa? Kita tengok Al-Quran. Saya bacakan satu ayat surah Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Semua ayat itu kita hafal. Betul kan? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Semua ayat kita hafal. Apa nama suratnya itu? Al-Ikhlas. Tapi ada tak kalimat ikhlas di situ disebut? Tidak ada. Nama suratnya Al-Ikhlas. Tapi tidak ada kalimat ikhlas di situ. Artinya apa? Al-Ikhlas itu tidak perlu disebut. Itulah ikhlas. Tapi kalau masih disebut-sebut, aku tolong kau ikhlas lah. Jerit-jerit lah tu. Ikhlas lah, Bo. Astagfirullahaladzim. Apalah kau ni? Tak. Tidak ada yang tahu kita ikhlas. Yang tahu cuma dua. Allah Maha mengetahui dan kita yang melakukan. Itu yang tahu. Makcik, pakcik, jangan temberang. Kadang pakcik ni pun berlebih. Aku tahulah niatnya tak ikhlas. Lempang bau itu. Bohong itu. Dari mana pakcik tahu? Sekilas ikan di laut aku dah tahu jantan betina. Lagi bohong dia. Ajak pergi Batam naik feri mabuk. Nak ke laut apa? Kadang-kadang ini kita dah mulai karut macam ni. Dah mulai karut. Jadi ilmu kita apa? Ikhlas itu tidak perlu sebutan. Dia dalam hati, keyakinan. Qul wallahu ahad. Katakan Allah itu satu. Ikhlas tak menyebut Allah itu satu. Itu ikhlas. Dan ikhlas ini syarat mutlak untuk diterimanya amal. Ingat, kalau ibarat pedagang, saya belum sampai pada dalil, ibarat pedagang, ya kan? Kita sedang berdagang dengan Allah, bisnis dengan Allah. Nama bisnisnya apa? Amal. Pembelinya Allah. Pedagangnya kita, pasarnya dunia. Persoalan senang. Kalau bisnis di dunia, katalah jual baju, jual nasi, jual apa pun, orang ni tak mau beli, yang lain mesti mau beli. Orang ni tak suka, yang lain mungkin suka. Masih ada harapan yang lain beli. Tapi berdagang sama Allah, hanya satu pembeli, Allah. Kalau Allah dah tak beli, yang lain jangan harap. Itu kan resiko. Kalau Allah sudah tak mau beli dagangan kita, amal kita,
Tidak ada pemberi yang lain kecuali Allah. Okey. Jadi ikhlas itu bersih. Berlepas diri dari Allah. Sedikit pun tidak ada riak. Ini contoh. Saya kasih contoh, saya paling simpel kasih contoh. Ini air putih. Semua orang saya tanya, ini air apa? Putih. Ibarat ikhlas, putih. Lalu saya masukkan setetes saja, tidak banyak, satu tetes air sirap, atau setetes air bandung. Kira-kira ada tak yang cakap air putih lagi? Walaupun masuk setetes, tak banyak. Saya tanya, air apa ini? Macam merah ya Ustaz. Padahal masuknya cuma setetes, tapi telah merubah makna. Betul? Sama. Ikhlas itu bersih, suci. Masuk riak sedikit saja, merubah dia langsung. Sedikit saja. Maka Nabi kata, inna yasiru min riak syirik. Sedikit saja dari riak itu syirik. Ya. Jadi ikhlas itu melepaskan diri selain dari Allah. Macam mana Ustaz perasaannya? Kalau perasaan ikhlas itu begini. Kita makan sotong, makan udang, makan apa, tom yum, makan yang sedap-sedap lah. Dah makan, masuk, pagi-pagi keluar. Ikhlas tak mengeluarkan itu? Membuangnya ikhlas. Ada tak orang tak ikhlas? Dia tengokkan keluar satu-satu kat toilet, bam. Sotong keluar, mana sotong, mana udang tak. Begitu jatuh jadi kotoran, ikhlas melepaskannya. Kurelakan kau pergi dan tak perlu datang lagi. Itulah ikhlas. Macam buang air besar. Tak ada ungkit bangkit. Ada tak orang ungkit bangkit lepas buang air besar? Semalam aku makan sotong, sayanglah buang. Tak ada. Itulah ikhlas. Jadi kalau ada istilah ungkit bangkit, itu bukan ikhlas. Jadi ilmunya apa? Pertama, ikhlas itu tidak perlu disebut. Tidak perlu. Yang kedua, artinya tidak perlu ungkapan. Tidak perlu ucapan ikhlas itu. Itu tindakan itu. Yang kedua, ikhlas itu tidak boleh bercampur dengan apapun perbuatan itu. Dan yang tahu cuma Allah dan si pelaku. Baik, sekarang kita cari dalilnya. Dalil pertama surah Ali Imran ayat 29. Dalil pertama itu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamullah. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Katakanlah, jika kamu menyembunyikan apa yang ada dalam hatimu atau kamu melahirkannya, pasti Allah mengetahui. Allah mengetahui apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi, dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Subhanallah. Allahu Akbar. Ya. Allah bersifat apa? Al-Alim. Al-Alim apa? Maha mengetahui. Jangankan yang di hati kita. Apa kata Allah? Allah Maha mengetahui yang di langit dan yang di bumi. Jangankan yang dalam hati. Yang di langit Allah tahu, yang dalam bumi pun Allah tahu. Apalagi dalam hati manusia. Jadi tidak ada peluang, tidak ada tempat untuk kita sembunyi dari Allah. Orang lain boleh kita tipu. Mak mertua boleh ditipu. Bapak mertua boleh tipu. Allah jangan cuba-cuba ditipu. Dia tahu. Karena Allah bersifat al-alim. Jangankan yang dalam hati kita, yang dalam bumi Allah tahu tuh, yang di langit Allah tahu. Itu makanya saya heran kemarin ada satu kisah, tapi sebenarnya memalukan betul. Apa? Ada satu momen, satu peristiwa besar, peristiwa negara, saya tak sebut negaranya lah. Waktu itu banyak negara datang, petinggi-petinggi negara datang dalam sidang, sesuatu sidang dunia lah. Hari nak hujan, yang saya heran, dia boleh panggil pawang hujan. Terang-terang pawang hujan, macam TV ya bro. Saya dalam hati saya ini dah karut marut. Ya,
Indonesia saya tak cakap. Indonesia juga ya. Alhamdulillah. Saya pikir apa? Jangankan menahan hujan, awam, nahan kencingnya pun tak boleh. Kan di mana karunnya? Yang dilawan Allah, bayangkan. Jadi kan hujan itu kehendak Allah itu. Sunnatullah itu yang bertahan. Pada ulama kurang apa ulama di situ? Wakil presiden ini ulama loh, main-main. Tapi saya malu sendiri nak cakap apa lah kadang-kadang. Pening saya tengoknya. Hujan turun juga hari itu. Begitu hujan turun, ditanya dia, macam mana hujan turun? Lawan berat. Ini kan dia cakap imbang berat lah, lawan berat. Allah boleh lawan berat, dia cakap tak boleh lah. Ya, itu kejadian betul dan itu masuk TV saya dengar. Memilukan sekaligus memalukan lah itu. Nah itu betul kejadian, bukan main-main itu. Panggil pawang hujan. Jangankan menahan hujan pawangnya, nahan kencing pun tak boleh dia. Apa cerita lah kan. Ini kenapa bongok sangat tak tahulah saya. Bodoh betul kita ini dah sangat dibodoh-bodohi itu. Nah itu. Jadi sekali lagi dikatakan apa? Percuma kita ini. Disembunyikan macam mana pun, perasaan itu Allah tahu. Maka tidak ada jalan lain. Syarat mutlak diterimanya amal itu mesti ikhlas. Kalau tidak ikhlas, Allah tolak. Mana Allah? Allah tahu. Itu masalahnya. Tak boleh nak kelentong-kelentong, tak boleh nak tipu-tipu, itu persoalannya di situ. Walaupun sedikit dia akan merubah makna, itu masalah. Sama dengan air tadi. Taruh sedikit, walaupun sedikit, dia berubah. Mertua boleh tipu lah. Oh, mertua sekarang mertua. Sekali mertua, dia jadi makmum. Betul menantu di imam. Apa dia nak tipu mertua? Boleh. Dia nak ambil hati mertua, dia bukan main. Baca bagus-bagus. Allahu Akbar. Mertua cakap, menantu aku kan. Ya. Tapi Allah tahu engkau bersalah bukan kerana aku, kata Allah, kerana mertua. Bismillahirrahmanirrahim. Amboi, kata mertua, tak salah pilih menantu ni. Ya kan? Saking semangatnya salah baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Til, kata orang belakang. Bilal cakap til. Terkejut dia. Oh, til dalam hati dia. Sambung. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Tul, kata kawan belakang. Oh, dia meradang. Mana betul ni? Til betul ni kata. Aku baca til salah, tul salah. Meradang dia. Cakap yang betul lah kata. Itu. Jadi itu ilmunya itu. Suruh macam mana, sembunyi macam mana pun Allah tahu. Percuma saya katakan riak ini. Ujub ni percuma. Allah pasti tahu. Itu. Kalau orang puji macam mana? Orang puji tak ada masalah. Yang salah itu minta puji. Ya kan? Baik. Itu dalil yang pertama. Dalil yang kedua, surat Al-A'raf ayat 29. Di dalil pertama itu Ali Imran 29, ayat kedua Al-A'raf juga surat 29. Qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid wa da'uhu mukhlishina lahuddin kama bada'akum ta'udun. Okey. Katakan Rabbku menyuruh menjalankan keadilan. Stop di sini dulu. Ada dua istilah kalau kita lihat, baik Quran, baik hadis, baik para ulama menyampaikan. Satu sebutan Rabb, satu sebutan ilahi. Maknanya sama itu, tapi beda tujuan. Kan kita dengar ada yang mengatakan ya Rabb, ya Rabbi, atau ya Rabb, artinya wahai Tuhanku kan. Tapi ada yang baca ilahi.
juga Tuhanku. Ilahi, ya Tuhanku. Ya Rabb, juga Tuhanku. Tapi ada yang baca sekaligus, dua-dua disatukan. Ilahi, ya Rabb. Itu dua-dua. Ya kan? Ada yang baca dua-dua. Ilahi, ya Rabb. Wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Bukan itu makna dia. Nah, itu harus faham. Ilahi, itu kalau kita mengaji tauhid dasar, itu diambil dari kata ilahun. Itu masuk dalam kategori tauhid uluhiyah. Tuhan sesembahan. Jadi kalau dia menyebut ilahi, itu sedang menyebut Tuhan sebagai yang disembah. Jadi kalau cerita solat, ya umpamanya dia minta ilahi, wahai Tuhan yang kusembah, terimalah ibadahku. Cerita soal ibadah itu. Terimalah puasaku, terimalah hajiku. Dia pakai ilahi di situ. Karena ilahi itu sedang menyebut, sedang memanggil Allah yang dia sembah. Tapi kalau Rabb, kalau dia kata ya Rabb, ya Rabb itu juga sedang memanggil Tuhan, tapi Tuhan si pencipta, Rabbal Alamin. Jadi kalau dia minta rezeki, dia panggil ya Rabb. Minta sesuatu, ya Rabb. Nah kalau dia satukan, ilahi ya Rabb. Artinya apa? Wahai Tuhan yang aku sembah, Engkaulah yang menciptakan aku. Itu makna dia. Jadi jangan disatukan. Jangan ilahi wahai Tuhan, ya Rabb wahai Tuhan, bukan. Artinya ilahi wahai Allah yang Engkau yang kusembah, ya Rabb Engkaulah Tuhan yang menciptakan aku. Okey, selesai. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Okey. Luruskanlah di wajahmu di setiap salat dan sembahlah Allah dengan ikhlas. Okey. Saya mau kasih tahu. Allah mengatakan luruskan wajahmu, hadapkan wajahmu, dan kita sudah menghadap. Tapi perlu diingat, solat ini bukan hanya setakat zahir yang menghadap Allah, batin perlu menghadap. Bukan zahir saja menghadap. Nah, kebanyakannya kita sekarang zahirnya menghadap Allah, batinnya tidak. Itu persoalan. Saya kasih tahu Pak Haji. Haji sekarang begini. Ini contoh paling simpel lah. Apa perasaan Tuan Haji? Dan jawab jujur. Sekarang istri bercakap dengan kita, tapi muka pandang lain. Apa agak-agak? Tersinggung tak? Tersinggung kita. Kan kita cakap, apa? Kau cakap tak boleh pandang muka abang lah. Dulu kau cakap tak jumpa abang, kau tak boleh tidur. Sekarang kau tak mau tengok muka abang lah. Dulu waktu muda-muda kan, aku tak boleh tidur, tak boleh makan, tak tengok wajah kau. Bukan main lagi. Sekarang, dah bosan tengok wajah. Artinya kita marah. Seorang isteri kalau bercakap tidak pandang wajah kita. Betul? Kita marah kalau kawan bercakap dan kita tak pandang wajah kita. Manusia menghukum zahir, Allah menghukum batin. Allah marah. Kita sedang bercakap dengan dia lewat solat, sementara hati kita ke lain, pandang ke lain. Macam mana? Itu kan persoalannya di situ. Allahu Akbar. Baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi hati dia video tak ni. Jam tak. Hati bercakap nak jam atau jam. Ar-Rahmanir-Rahim. Dalam tak pergi lagi. Malik Yaumiddin. Gelang pun ada. Jadi macam mana? Sementara lisannya bercakap Allah, sementara batinnya ke lain. Dan Allah tahu. Itulah masalah sekarang. Jadi itu makanya selalu saya katakan, kalau kita ingin memperbaiki solat, kita baca sejarah. Kalau istilah saya jas merah. Apa jas merah? Jangan lupa sejarah. Nah, itu istilah itu. Jas merah, jangan sekali lupa sejarah. Kita tengok. Sebelum Rasulullah SAW menerima perintah solat, apa yang terjadi? Dibedah kalbu beliau. Dibersihkan hatinya. Kan begitu. Kita perhatikan. Kenapa dibersihkan? Maka ulama mengatakan
dibuang sifat-sifat yang buruk dari hatinya, sifat hasad, sifat dengki. Saya akan bertanya, apakah Rasulullah punya sifat itu? Tidak. Wallahi, beliau tak punya sifat itu. Dan inilah pelajaran bagi kita, bahwa untuk menghadap Allah, hati mesti bersih dulu. Karena itu tempatnya ikhlas, karena bersih tempatnya ikhlas. Ikhlas tempatnya di hati. Kusuk tempatnya di hati. Tawaduk tempatnya di hati. Bagaimana kusuk nak masuk, hati nak masuk, ikhlas nak masuk, kalau hatinya kotor? Ya kan? Sekarang saya tanya, mau tak Tuan Haji masuk diskotik? Saya tanya betul Bu. Dengan Songkok Haji tau. Masuk saya ajak pergi diskotik, boleh? Mau? Tak mau, kenapa? Karena Haji menganggap ini tempat kotor. Tempat maksiat. Ya kan? Atau saya bawa ke tempat pelacuran, mau? Tak mau Ustaz, kenapa tak mau? Karena itu sarang maksiat. Tempat kotor. Ya kan? Tapi kalau saya ajak ke masjid macam, boleh Ustaz. Saya ajak majlis selawat, boleh Ustaz. Karena tempatnya bersih. Sama kan? Bagaimana kusuk nak masuk kalau hatinya kotor, hati penuh maksiat. Bagaimana ikhlas mau masuk, hati penuh maksiat. Maka dibersihkan hati itu. Hati kalau dia bersih, kan kita dengarlah dulu Ustaz Sarahan. Oh, saking kusuknya solat Sayyidina Ali, dicabut panah dari kakinya tak terasa. Tengok. Kenapa saking kusuknya? Kita cabut panah kan? Imam dulu ada imam masjid, solat jadi imam, kubah masjid jatuh, dia tak dengar tau. Kita jangankan kubah masjid, imam sekarang duit siling jatuh pun dengar. Cakap betul ni. Kalau nak fikir-fikir, apa bezanya? Fatihahnya sama, rukuknya sama, sujudnya sama. Kualiti beda. Ada seorang ulama, dia sedang sujud, sorbannya dicuri. Imam, sorban dicuri, tak sadar. Orang beritahu, kau jangan main dengan imam tau. Kau didoakan mati kau nanti. Dia letak balik tu. Habis lepas solat, dia cakap minta maaf Pak Imam tadi. Apa dia? Minta maaf. Aku tak tahu. Imam tak sadar sorban kena ambil. Saking kusuknya. Kita. Apa yang tak sadar? Semua sadar. Di mana salahnya kita ini? Itu persoalan. Karena kita tidak mengikuti jalur sejarah Nabi. Nabi dibedah kalbunya, dibuang bersih. Dan apa yang dimasukkan? Iman, keyakinan. Apa lagi? Ilmu. Apa lagi? Ihsan. Dan itulah syarat mutlak bertemu Allah. 3 ini. Ilmu, iman, ihsan. Kalau 3 ini tak ada, jangan cerita. Itu bahasnya luas itu nanti. Selalu datang, yang tak datang pula. Okey, selesai ya. Jadi, bagaimana orang solat? Dia menghadap wajah kepada Allah sementara batinnya menghadap lain. Satu. Yang kedua dikatakan, Kul amra rabbi bil qist. Katakanlah menyuruh menjalankan keadilan. Adil ini bahasa apa? Arab, bahasa Melayu. Sudah jadi bahasa Melayu lah. Tapi aslinya kan bahasa Arab. Itu untungnya. Ya. Untungnya kita orang Islam. Untungnya orang Arab. Banyak bahasa Melayu jadi Arab. Dari Arab. Syukur dari mana? Arab. Apalagi sabar dari Arab. Banyak. Ya kan? Apalagi itu. Banyak tuh sabar, syukur, apalagi itu kusuk, ya kan? Tapi ada juga Melayu yang diharapkan, apa alpokado, itu Melayu yang diharapkan, alpokat, almari, aluminium, itu semua ada itu alkohol, itu bahasa Melayu yang diharap-harapkan, tapi tak jadi. Nah di sini disuruh menegakkan keadilan. Masih banyak di antara kita belum paham makna adil secara benar. Saya tanya Haji, apa itu makna adil? Bingung kan? Adil itu Ustaz sama rata. Habis gunung tak adil lah kerana tak rata. Tak sama rata. Lain. Adil itu sama rata, sama rasa Ustaz. Okey?
Sekarang saya tanya, anak kita satu darjah rendah, sekolah rendah, satu sekolah menengah, satu sekolah tinggi, universiti. Sama-sama anak, sama tak belanjanya? Tidak. Sekolah rendah $5, sekolah menengah $10, sekolah universiti mungkin $15. Sama-sama anak, tapi tidak sama belanjanya. Adil tak ini cara ini? Adil. Adil. Tapi tidak sama tu. Tapi itulah keadilan. Bukan mesti sama adil itu kan? Nah, itu. Cari sekarang apa makna adil. Dicari bahasa Melayu tak bertemu, dicari bahasa Indonesia tidak bertemu, maka dicarilah menurut Profesor Almarhum Buya Hamka. Maka yang menemukan makna adil itu Buya Hamka dengan menerjemahkannya ke bahasa Padang dulu. Jadi itu ilmunya. Jadi adil itu diterjemahkan dalam bahasa Melayu mesti larikan ke bahasa Minang dulu. Nanti dapat bahasa Minang baru dia tarik ke bahasa Melayu. Itu baru sesuai makna dia. Apa adil? Maka diterjemahkan ke dalam bahasa Minang, bahasa Padang. Adil itu nan lama di awak, katuju di urang. Itu bahasa Minang itu. Lama di awak, katuju di orang. Baru diterjemahkan ke bahasa Melayu. Enak sama saya, suka sama orang, itulah adil. Yang enak sama saya, tapi orang pun senang. Itulah adil. Itu terjemahan itu. Ya, karena cari kamus bahasa tak jumpa. Itulah adil. Enak saya terimanya enak. Awak pun senang. Udah, itu adil lah. Sama, saya sholat, menegakkan keadilan. Allah terima senang, saya pun enak. Sudah, selesai. Saya jualan. Berapa modal? $50. Jual $100. Tak adil lah. Yang beli senang, aku pun suka. Selesai. Itulah adil. Okey. Jadi setiap solat itu kita hendaklah menyembah Allah. Sembah Allah dengan ikhlas, taat padanya. Jadi syarat mutlak itu ikhlas. Kenapa? Karena kita akan kembali kepada Allah. Masalahnya bukan sekarang. Sekarang kita solat ikhlas atau solat riya tak ada efeknya di dunia. Di akhirat persoalannya nanti. Kita rasa banyaklah barang kita, ternyata tak laku. Contohlah, saya tak mungkin tunjukkan beg duit lah. Ini contoh ni beg duit. Menurut akal, ini beg duit. Isinya duit, menurut akal, karena namanya beg duit lah. Sekarang, beg duit saya ada duit, isi satu helai $1,000. Saya pergi lelang, orang tawarkan barang. Barang murah bang, beli bang. Saya ada duit $1,000, boleh beli tak? Boleh. Saya ada duit. Ikhlas. Tapi kalau beg duit saya tebal, isi dia surat khabar. Orang mana tahu? Orang tahu itu isi duit. Yang tahu saya dengan Allah. Betul? Orang tahu ke isi apa isi beg saya? Tak tahu. Semua kad ada kat dalam. Kartu nama, ya kan? Kartu travel, semua dalam. Duit tak ada. Sekarang saya pergi gelang, orang tawar. Barang murah. Saya pegang murah. Boleh beli tak saya? Tak boleh, kerana tak ada duit dalamnya. Yang ada tebal. Haji cakap, Ustaz, beg duit tebal, tapi bukan. Memang tebal, tapi tak ada duit dalamnya. Tak laku. Kerana isi dia surat khabar apa? Sama. Sebanyak apapun ibadah kita, sehebat apapun ibadah kita, tapi kalau tidak ikhlas, tak laku. Bacaannya sedap, tapi karena dia riak, tidak jadi ibadah. Nah, ini yang saya katakan, minta maaf. Ketika orang beribadah itu riak, bila orang beribadah itu ujub, maka sebenarnya dia sedang bermaksiat dalam ibadah. Itu dia. Paham itu? Sekarang saya sholat, saya baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya riak. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pamer, saya ujub. Apa hukumnya? Apa hukumnya riak? Haram. Apa hukumnya ujub? Haram. Orang tahu saya sedang baca Quran, sedang ibadah. Padahal saya sedang melakukan yang haram.
Itu dikatakan bermaksiat dalam ibadah. Itu persoalannya. Jadi jangan tertipu. Ya kan? Jangan tertipu. Kita ingat ibadah-ibadah juga, tak tahu haram jadah dia buat. Mana kita tahu? Banyak orang bermaksiat dalam ibadah. Pergi haji tu paling banyak tu. Ya kan? Umrah. Makanya hati-hati. Pulang haji cerita, tak habis cerita dia. Tak panggil Pak Haji mengamuk. Oh, kan? Assalamualaikum, dia tak jawab. Assalamualaikum, tak jawab. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Baru jawab, Waalaikumsalam. Pasal Haji mahal apa. Sekarang dalil ketiga, surah Al-Ghafir ayat 65. Okey, masih ada waktu. Wal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlishina lahuddin alhamdulillahirabbil alamin. Dialah Allah yang hidup kekal. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, maka sembahlah Dia dengan memurnikan ibadah kepadanya dengan ikhlas. Segala puji hanya bagi Allah, Rabb sekalian alam. Okey. Allah Rabb yang kekal. Saya ingin mengatakan ada satu pertanyaan yang saya bukan berat nak jawab, memang tidak mau jawab. Ketika orang bertanya, Ustaz, di mana Allah? Itu saya tak jawab lagi, malas jawabnya. Kenapa? Boleh jadi terperangkap. Ada orang berani jawab, nah, dengan dalil-dalilnya itu silakanlah. Di mana? Aina Allah? Di mana Allah? Di atas. Dalil, memang ada dalil. Surah Ar-Rahman, ya kan, Arsy istawa, Allah bersemayam di atas ars. Dan pernah satu hari sahabat bertanya dengan seorang budak-budak kecil, Aina Allah, di mana Allah? Fis sama, kata anak kecil itu. Di langit, sadaqta, kata Nabi, benar. Maka ada ulama mengatakan Allah di langit. Tapi kalau kita tengok pula satu ayat, satu kisah, satu hadis, Nabi Musa jumpa Allah di Bukit Tursina. Macam, bila pula dia turun? Dah jadi masalah. Kita tahu kan, Nabi Musa jumpa Allah di mana? Bukan di langit, di Bukit Tursina. Nabi Ibrahim dalam surah As-Saff ayat 100 lebih, dia pergi jumpa Allah. Di mana? Di Palestina. Lah, di Palestina ada Allah juga. Buka Quran. Kata di langit. Tapi Quran kata apa? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Aku dekatlah lagi. Udahlah, tak usah cerita banyak. Tapi kalau saya senang. Daripada kepala kau pening, engkau pun sesat, dan takut sesat. Di mana Allah? Engkau wajib percaya Allah di mana? Tak payah. Engkau wajib percaya Allah ada, titik. Soal di mana urusan kau lah itu. Dia di mana gasak dia lah. Urusan dia. Dia di langit, ada. Dia dekat, sudah selesai masalah itu. Karena kita bukan pakarnya nak membahas itu. Tugas kita ni orang bawah, orang awam. Kita yakin wujud Allah, Allah itu wujud, selesai itu. Sudah. Kita Quran aja masih terbalik-balik bacanya. Nak baca ilmu. Tak usah kadang-kadang ada mengaji baru. Allah itu bid'ah itu, bid'ah. Astagfirullahalazim. Betul. Janggut baru tumbuh 3 helai. Astagfirullahalazim. Dah. Kadang lah anak muda sekarang lah. Ya, memang ilmunya tinggi lah. Tapi janganlah. Hormatlah. Tahlilan bid'ah. Apa lagi itu? Maulidan bid'ah. Ini kadang-kadang orang, kita ni orang Melayu mesti faham. Saya selalu bilang, Ustaz, tahlilan macam mana Ustaz? Nah, kita balik pada kalimat aja. Saya senang jawab. Orang kita Melayu, terutama orang Indonesia, itu kan suka menambah-nambah akhiran an. Kalau disebut dia lari, disebut larian. Itu Indonesia alatnya kerja. Ya, betul. Kalau naik basikal, sepeda, sana panggil sepeda, sepedaan. Kalau makan, lagi makan sebut makanan, itu sebut an itu. Tapi asal katanya makan. Asal katanya lari. Sama. Tahlilan itu asal katanya tahlil. Nabi tak ada buat tahlilan. Tahlilan itu bahasa Indonesia, tambahan.
Asalnya tahlil, takkan Nabi tak pernah baca tahlil. Kau nak rempang juga kau nanti ni. Itu kan karena bahasa masalahnya. Kendurian, jadi kebiasaan. Jadi kebiasaan. Ya kan? Nah, itu. Jadi jangan mudah menyalahkan. Yang penting Allah itu wujud. Nah, sekali ilmu satu. Dalam mengenal Allah ada 3 dalil. Satu disebut dalil fitrah. Okey, selesai. 2 dalil nakli. Apa dalil nakli? Quran, hadis, selesai. Yang ketiga ni dalil akal. Saya bahas dalil akal satu. Dalil akal. Saya katakan ini panggil apa, meja lah. Ini meja jadi dengan sendirinya. Dalil akal ya. Contoh dalil akal. Ini meja jadi dengan sendirinya. Diterima akal tak? Tidak. Ini botol jadi dengan sendirinya. Diterima akal? Tidak. Artinya akal tidak menerima sesuatu yang ada tanpa ada yang mengadakan. Itu akal. Betul tak? Mulai. Berarti mustahil manusia ini ada dengan sendirinya. Pasti ada yang menciptakan. Nah, itu kan mulai masuk akal. Okey. Masuk round kedua. Tadi round pertama. Sekarang round kedua. Yang buat meja sama dengan meja juga. Masuk akal? Tidak. Yang buat meja pasti bukan meja, pasti tidak sama dengan meja. Betul? Yang buat botol pasti tidak sama dengan botol dan bukan botol. Betul? Yang buat handphone tentu tidak sama dengan handphone dan bukan handphone. Betul? Maka kaedah kedua mengatakan yang mencipta tidak akan sama dengan yang dicipta. Maka yang menciptakan Allah, menciptakan manusia tidak akan pernah sama dengan manusia. Allah Subhanahu Wa Taala. Dalil akal senang. Jadi jangan pula artis ni kadang-kadang mentang-mentang artis suka-suka je. Ada artis dia nikah tu hari, wartawan wawancara, interview. Bagaimana nak bulan madu? Ingat nak bulan madu ke Bali kata dia. Bila program nak buat anak? Astagfirullahaladzim. Itu pula soalannya. Dia boleh jawab tu. Bila program nak buat anak? Apa kata artis tu? Kita dalam setahun 2 ni lah nak buat. Astagfirullahaladzim dalam hati saya. Mana ada kemampuan manusia menciptakan manusia? Ada bukti? Ada sesuai akal. Apa? Kalau manusia boleh buat manusia, pasti, saya katakan pasti, handsome dan cantik. Perempuan mesti cantik, laki-laki mesti ganteng, handsome. Nyatanya apa? Ada yang peak juga tengok. Ada yang segitiga muka dia. Semua nak handsome, apa? Tak mungkin bapaknya ingin anak dia tak handsome. Tapi tengoklah. Saya selalu katakan, buah kelapa jatuh dari mana batang? Batang kelapa. Betul. Buah mangga jatuh dari batang apa? Batang mangga. Pohon mangga. Buah durian jatuh dari mana? Buah durian. Kalau bapak dia Bangla, anak dia Bangla, takkan anak dia Cina pula. Ya kan? Minta maaf kadang-kadang. Kalau ada bapak Melayu, anak macam Melayu, memang Melayu lah. Kalau bapak dia Melayu, anak macam Mak Saleh, baru kita bingung. Ini pasti ada yang salah ni. Ya kan? Ya kan? Logik je lah kawan. Jadi doalah, ya Allah, anak aku bikin cantik ya Allah. Tengok bapak dia lah. Senang apa? Cantik macam Marilyn Monroe. Tengok mak dia. Mak dia macam sardin. Jadi kadang-kadang minta sesuai akal. Betul saya katakan, minta sesuai akal. Karena yang Allah berikan itu bukan kemauan kita, keperluan kita. Itu diingat. Yang Allah beri itu bukan kemauan kita, keperluan kita. Kalau manusia boleh buat manusia, tidak ada manusia yang cacat. Tapi nyatanya kan ada yang cacat. Nah itu. Andai kata manusia boleh buat manusia, berapa banyak orang berumah tangga sampai sekarang tak punya anak? Ada kan? Tengok, itu kan bukti. Ingin anak laki-laki, ya dapat perempuan. Ingin perempuan, dapat laki-laki. Paling bidan bagi tahu aja lah. Tengoklah. Ini kalau tengok dia punya tendang-tendang sebelah kanan, ini laki-laki ni. Kalau tendang sebelah kiri, ini perempuan.
Kata makcik tu, anak aku ni tenang tengah-tengah ni, bapuk lah tu. Ya. Okey. Okey, masih satu lagi. 6 lagi. Dalil terakhir. Dalilnya banyak, sampai satu aja. Nanti akan datang 7 bulan kita cuti kita tentang hadis. Al-Quran mengatakan a'udzubillahi surah Al-Bayyinah ayat 5. A'udzubillahi wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Okey. Mereka tidak suruh beribadah kecuali ikhlas. Okey. Saya berpikir beginilah. Mana mungkin secara akal buat sesuatu tanpa tujuan. Buat meja pasti ada tujuan. Supaya boleh letak kitab, boleh letak ini. Bayangkan kalau letak kitab tak boleh, buat ini letak pun tak boleh, arti kan tidak berfungsi. Botol ini dibuat ada tujuan. Letak air boleh. Kalau letak air tak boleh, berarti tak berfungsi. Buat handphone ada tujuan supaya boleh video call, boleh cakap sana, bahkan boleh. Nah, kalau saya punya handphone tak boleh cakap, tak boleh video call, berarti tak berfungsi. Kalau buat handphone ada tujuan, buat botol ada tujuan, buat masjid ada tujuan, maka Allah buat manusia juga ada tujuan. Apa tujuan? Ibadah. Jadi kalau seandainya Allah buat manusia tujuannya untuk ibadah, dia tidak buat, berarti dia tidak berfungsi sebagai manusia. Selesai masalah. Kalau kita kerja kilang, tak semua benda elektronik di kilang tu baik, ada yang reject kan? Betul tak? Ini manusia yang tak sembahyang, tu manusia reject lah tu. Manusia tak pakai. Gagal. Ciptaan Allah yang gagal itu. Bukan Allah yang gagal, dia yang gagal. Secara akal kita katakan apa? Kenapa Allah suruh saya rukuk? Ada yang tanya saya, Ustaz, kenapa Allah suruh kita rukuk? Allah suruh sujud. Apa gunanya? Dia boleh tanya gitu pula. Saya jawab, saya bilang, Allah tidak perlu rukuk engkau. Allah tak perlu sujud engkau. Kau nak sujud, kau nak rukuk, Allah tak Allah. Dia takkan bencin dari Allah. Yang jadi masalah sekarang, Allah yang ciptakan kau. Allah nak tahu apa yang kau hadapi lewat rukuk dan sujud itu. Kau mengadulah, apa hal? Itulah tujuan Allah suruh kau. Dia nak tahu macam mana keadaan kau. Kau ngadu, ya Allah, aku begini. Itu yang Allah nak dengar. Bukan Allah suruh kau salat suka-suka kau. Kau tak salat pun Allah tak masalah pun. Macam ikan dengan laut. Ikan nak masuk laut, masuklah. Tak nambah air, tak nambah besar air laut. Ikan tak mau tinggal dalam laut, no problem. Tapi kalau ikan dah tinggal dalam laut, apa jadi? Carilah kedai mamak, restoran Maimunah, rumah makan Sabar Menanti. Itu semua ikan yang tinggal dalam laut. Resiko, direbus, dibakar. Tak mau dibakar, tak mau direbus, masuk ke laut, selesai. Sama kan? Antara kita dengan Allah, bagaikan ikan dengan laut. Kita sembah Allah macam ikan masuk ke laut, tak ada masalah. Tidak menambah besarnya Allah, tidak menambah besarnya Allah. Kita tak menyembah Allah, kita ikan tinggal ke laut. Siap dibakar, direbus nanti, selesai. Rujak ulak, rujak Bandung berarti buat berani tanggung. Selesai. Orang Melayu pun tak ada pantun, tak sah. Sama dengan cerita orang Melayu. Ini cerita menutup lah. Dia kerja pemadam kebakaran, kerja bomba, pemadam kebakaran, tapi dia tekong pantun. Yang terbakar pun tekong pantun juga. Sama-sama tukang pantun. Yang rumah dia terbakar. Yang bomba pun tukang pantun. Sekali dia terbakar, dia pun datang dengan pantun. Saya dengar di sini ada joran. Saya pinjam nak pancing hari Sabtu. Saya dengar di sini ada kebakaran. Boleh saya bantu? Yang rumah terbakar dia jawab, memang di sini ada joran. Kami nak pancing hari Minggu. Memang di sini rumah saya terbakaran. Bantuan tuan yang kami tunggu. Oh kamai, betul. Rumah terbakar. Pantun kali. Rumah terbakar. Apa kata kawan ni yang bomba ni? Kalau petir, katakan petir. Ini petir dari Siau. Tolong hidupkan air. Kami nak kasih api, kasih padam. Oh, yang punya rumah pantun lagi jawab. Kalau petir, tak ada petir. Ini petir dari labu. Tak payah hidupkan air. Rumah aku dah jadi abu.
itulah kita. Jangan berpantun boleh. Ada waktu lah saya katakan. Saya kira itu saja, insyaAllah mudah-mudahan berkah. Jadi kita jumpa nanti 7 hari bulan. Ini hari MP sikit lah. 7 hari bulan. Setahun cuti. Lain tahun kita jumpa. Ya, insyaAllah. Kata saya